Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. October ni 16, 2025, cacawn nilini i kan rel hngami Baibal Rom a ngan pathum a hme 21 in 30 tiang. Zeitindah Pathian nih mi cu miding ah a rel hna? Sihmanhsehlaw atu cu nawlbia he i pehtlaihnak thawngin si hleng lo tein Pathian he i pehtlaihnak lam kha kan caah a hung awng i cu lam cu nawlbia le profet hna nih a hmaan tiin tehte an khaanmi lam kha a si. Cu lam, Pathian he i remnak lam cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin a si i Jesuh Khrih a zummi ca paoh ah a si dih. Ahohmanh i thleidan ding a si lo. Zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko. Sihmanhsehlaw kannih a kan tlanhtu Jesuh Khrih thawngin Pathian nih a vel cu a lak tein a kan pek i amah Pathian he cun a kan remter. Jesuh Khrih cu Pathian nih a thi in ngaihthiamnak sertu ah a tinhmi a si i cu ngaihthiamnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin hmuh ding a si. Pathian nih cu bantukin minung he remnak a tuah cu a dinnak kha langhter a duh caah a si. Cu a langhter ning cu hitihin a si: Hlanlio ah cun a lung a sau caah mi nih an tuahmi sualnak kha i hmuhter duh loin a um. Cun atu caan ah cun Pathian ding a si kha aa langhter i Jesuh Khrih a zummi paoh kha a luatter hna. A si kun ahcun kan i uan khawh awk zeital a um maw? Um hlah. Zei ruangah dah? Nawlbia kan zulh ruangah maw? Si hlah. Sihmanhsehlaw kan zumh ruangah a si. Zeicahtiah minung cu Pathian he remter a sinak cu zumhnak thawng lawnglawng in a si. Nawlbia nih tuah u a timi tuahnak thawngin a si lo tiah pei kan ti cang kha. Asiloah Pathian cu Judah mi hna Pathian lawng maw a si? Jentail mi hna Pathian tah a si ve lo maw? Si hen ta, Pathian cu pakhat pei a si cu. Judah mi cu an zumhnak thawngin amah he cun a remter hna lai i Jentail mi zong cu an zumhnak thawngin a si ṭhiamṭhiam ve ko lai. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan 11 a hme 47 in 54 tiang. Nan caah ṭihnung a va si dah! Profet hna caah khan thlan ṭhaṭha nan ser hna. Cu profet hna cu nan pu le nan pa hna nih an rak nawnmi hna kha an si. Cucaah nanmah hrimhrim nih nan pupa hna nih an rak tuahmi nan hnatlakpi hnanak kha nan langhter. Annih nih profet kha an nawn hna i nannih nih an thlan kha nan ser hna. Hi ruangah hin pei Pathian fimnak nih annih cu profet le lamkaltu kha ka thlahhnawh hna lai. A cheu an thah hna lai i a cheu an hrem hna lai, a ti cu. Cucaah tuchan mi hna hi vawlei ser hramthawknak in profet an thahmi vialte hna ruangah khan dantat an si lai. Abel an nawnnak thawk in biakṭheng le hmunthiang karlak ah an thahmi Zekhariah tiangin a si, kan chimh hna. Atu chanmi hi cu mi vialte hna ruangah cun dantat an si lai. Nannih phungbia cawnpiaktu saya hna, nan caah ṭihnung a va si dah! Hngalhnak in ka hunnak tawh kha nannih nih nan ken. Nanmah cu nan lut duh ṭung lo i luh aa zuammi hna zong kha nan donh fawn ṭung hna, tiah a ti. Cuka hmun in a chuah tikah phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna nih khan zeimaw ti tal in kan tlai kho hnga maw tiah thil tampi kongah biarap an chiah i ṭha tein an bawh. Zeimaw ti tal in bia a chim sualmi a um kho in a chim sualmi lila ahcun kan tlai kho hnga maw tiin thil tampi kongah bia an hal lengmang. Bawipa thawngṭha bia a si. October ni 16 Saint Hedwig Religious Dinnak aa zuammi miṭha 1174 in 1243. Mithiang Hedwig cu Croatia ram i khuapi uktu bawi fanu pakhat a si. Amah cu 1174 Germany ram Varia khua ah a chuak. Kum 12 a si ah Silia ram siangpahrang fapa he kutsih hnatlaknak an ngei. Amah cu rawl ulhnak le sual ngaihchihnak in a nun a thianter i a vapa i siangpahrang inn ah Biaknak lei fakpi in i zuamnak in a um. Dap le horha cung lamh in a ke bak in misa a kai tawn. Siangbawi pakhat nih a kedan pakhat kha horha dohnak caah i danh dingin a rak pek. Kedan loin a kal peng rih ko kha a hmuh tikah kedan khoika na chiah tiah siangbawipa nih cun a hal. Sing Hedwig cu a kedan kha a zak tangah aa tenh buin ka kedan cu hika ah hin kaa hruk ko tiah a rak leh. Mithiang Hedwig cu misifak hna, nuhmei hna le ngakṭah buangro hna kha a rak zohkhenhtu a si. Thinghmuimi hna le mizaw hna caah sizung tampi a rak sakpiak hna. Amah nih ahopaoh kha zaangfah hnemhnak tuah loin a kalter bal hna lo. Voikhat cu sifak nu pakhat kha vancung a um kan Pa thlacamnak kha zarh hra chung rau in a rak cawnpiak. Amah nih kan nunnak kha Pathian nih a ngeih. Cucaah nannih cu Pathian duhnak kha nan al lai maw tiah a rak ti bal. Cu hnu ah Zarinis zataih sianginn ah a lut i 1243 ah a thi. October ni 16 Saint Margaret Mary Alacoque, Virgin. Mithiang Margaret Mary ngaknu thiang 1647 in 1690 tiang. Saint Margaret Mary Alacoque cu Jesuh lungthin thiang lamkaltu a si i 1647 France ram Canoas khua ah a rak chuak. A ngakchiat tein a pa nih a rak thihtak i sal bantukin a tuahmi a ni nih a hremnak kha in khawhnak caah Bawipa thisa tu kha thazaang laknak caah a rak hman. A chungkhar nih an thlauh ko buin kum 20 kum khat a si ah Parele Monerel khua i kenkip vak in bawmhnak rianṭuantu sister bu ah a rak lut. Sister cannak a hmuh hlan i a nunnak cu a rak har ngaingai. 1670 kum thum kum December ni 27 thawk in thla 18 chung khengte Bawipa Jesuh nih biakinn chung Missa cabuai cungin a pum bak in langhnak a hmuhsak. Jesuh nih amah kha a auh i a lungthin thiang dawtnak a nganzia kha a hmuhsak. Cu lengah midang cungah ṭhatlonak tuah in a hliammi le a serhsatmi hna kha lungthlenter awk caah pekchanhnak tuah in thlacampiak dingah a rak fial. Thla thawk zarhkhatnak cawn ningani fate ah Jesuh lungthin thiang kha biakinn pekchanhnak tuahpiak ding. Cawn nili ni fate zanṭim 12 hlan suimilam pakhat aa duh ah siseh, a thiangmi Jesuh lungthin thiang puai ni zong kha tuahpiak in siseh, biakpiak ding tiah a rak chimh. A uktu pa nih khan a rak zumh lo caah huham ṭhawnnak pakhat langhter dingin a rak chimh. Cu caan bak ah ni tlawmpal ah fakpi in a rak zaw i a zawtnak cu khuaruahhar in a rak dam ṭhan. Cu hnu ah Mary cu Bawipa Jesuh nih khuachia Satan hlennak ah na phanh nakhnga lo, na cung upa, uktu hna hnatlaknak um loin zei thil hmanh na tuah lai lo tiah a rak timi kha a vun i theih ṭhan. Cu kong cu mi nih an theih tikah biaknak lei a thei hngalmi a cheu hna nih an zum kho lo i Sister Margaret kha rawl tam deuh na ei a herh tiah ruahnak an rak pek. Vanṭhat ah Siangbawi Claude La Columbia nih cu harnak kha ṭuanvo a rak lak i biaknak lei uktu hna hmaiah cu khuaruahhar langhnak kha dirkamh in a rak khampiak. 1680 kum sarih ah Jesuh lungthin thiang upat peknak caah Priya khua ah biakinn pakhat an sak i lungthin thiang upat pek biaknak cu bupi chungah a rak karh. Mithiang Margaret Mary cu 1690 ah dai tein a rak thi. Baibal Thiang Khrih Baibal Thiang Bia Pathian nih minung sinah aa phuan tikah minung holh le bia in a chim. Pathian bia hi minung bia in chim a si tikah minung holh ning te khan a si dih. Zeicahtiah zungzal a hmunmi Pathian bia nih minung cannak a vun lak tikah minung taktak a can bantuk kha a si ko. Baibal thiang bia vialte chungin Pathian nih bia fangkhat te lawng a chim. Cucu Fapa Khrih kha a si. Hebru a ngan pakhat a hme pakhat in pathum. Amah cu Pathian he a um i Pathian a si. Johan a ngan pakhat a hme pakhat. Mah ruangah hin bupi nih Baibal thiang kha Bawipa pum bantukin a upat. Bawipa nih nunnak changreu kha zumtu hna sinah cat loin a pek zungzal hna. Cu nunnak changreu rawl cu Pathian bia le Khrih pum cabuai pakhat in kan hmuh. Cathiang chungin bupi nih rawl le thazaang kha a hmuh zungzal. Zeicahtiah minung bia in a pom lo, Pathian bia in a pom. Thesalon kuatkhat a ngan pahnih a hme 13. Cathiang chungah vancung i a ummi pa cu duhnung ngaiin a fale don awkah a ra i annih he bia aa ruah. Cathiang i thawkhumhnak le biatak. Pathian cu Cathiang ṭialtu a si. Cathiang chung i a ummi vialte hi Thiang Thlarau thawkhumhnak tangah ṭial a si dih. A thiang kan nu bupi nih lamkaltu hna chan i zumhnak kha zulh in Biakam Hlun le Biakam Thar chung i a ummi cauk hna kha a dihlak le a zapi tein Thiang Thlarau thawkhumh in ṭialmi an si i Pathian kha anmah ṭialtu ah an i ngaih caah Baibal chung lut a thiangmi an si dih tiah a pom. Cuticun bupi chungah i chanh chin a si. Johan a ngan pakul a hme 31, Timote kuat hnih a ngan pathum a hme 16, Peter uk hnih a ngan pakhat a hme 19 in 21, a ngan pathum a hme 15 in 16. Pathian nih Cathiang ṭialtu minung hna kha thaw a khumh hna. Cathiang tuah awkah Pathian nih mi a cheu kha a thim hna i hi rian ṭuan awkah a hman hna. An fimnak vialte kha a hmanter hna i anmah hmangin anmah chungin amah nih rian a ṭuan. Thawkhumhmi cauk hna nih biatak kha an cawnpiak. Cu a si caah Cathiang ṭialtu hna nih an fehtermi kha Thiang Thlarau nih a fehtermi tiah zumh a si. Cathiang nih fekte, felte le palh loin Pathian a kan khamhnak biatak kha a kan cawnpiak ti kha kan zumh. Cu lawng si loin Khrihfa zumhnak cu cauk biaknak phung a si lo, caṭial men, a holh kho lomi phung zong a si lo. Sihmanhsehlaw minung a cangmi le a nungmi Pathian bia biaknak phung a si. Sing Bernard. Cathiang hi cathi a si lo, a nungmi Pathian, a hmun zungzalmi bia a simi Khrih nih Thiang Thlarau thawngin Cathiang bia theihthiam awkah kan lung innka kha a hun. Luka a ngan 24 a hme 45. Thiang Thlarau Cathiang sullam phuangtu. Cathiang chungin Pathian nih minung sinah minung nunning in a chimmi bia kha hmaan tein a sullam phuan awk caah careltu nih caṭialtu hna i an ṭial hnawhchanmi le an bia in Pathian hngalhter a kan duhmi kha hngalh a hau. Cathiang ṭialtu hna i tinhnak kha hmuh khawh awkah a reltu hna nih kha caan lioah an hmanmi phung le lam, an caṭial ningcang, an lungthin umtuning, hla le bia an chimning le an phungchimning hna kha tuaktan dih a hau. Zeitintiah thil umtuning cu biatak hi caan le kum a phunphun ah khan phun dangdang in chuahpi le chimrel a rak si tawn. Profet bia in ṭialmi, hla aw in ṭialmi le a dang caṭial ning in ṭialmi hna tiah an rak um. Sihmanhsehlaw Cathiang cu thawkhumhmi a si caah hmaan tein a sullam phuannak hnga caah a herh ngaingaimi thil pakhat a um rih. Mah lo cun Cathiang cu cathi a si hnga. Cathiang cu Thiang Thlarau ceunak chung khan rel in cu ceunak thawng cun a sullam phuan awk kha a si. Voihnihnak Vatican Council nih Baibal Thiang kha Thiang Thlarau duhning tein phuan khawhnak awkah lam pathum a kan sawhpiak. Cathiang a dihlak i a chungkhumh bia pumkhat a sinak philh lo ding. Baibal cauk hna cu i dang cio len hmanhsehlaw Pathian tinhnak ah pumkhat an si i Khrih cu a laifang le a thinlung a si. Luka a ngan 24 a hme 25 in 27, a hme 44 in 46. Cathiang kha a nungmi bupi phungbia chungin rel awk Khrihfa pupa hna an chim ning cun Cathiang hi cauk chungah ṭialmi nakin bupi lungthin chungah ṭial a si deuh. Zeicahtiah bupi nih phungbia chungah a nungmi Pathian bia kha a ken i Cathiang kha sullam phuannak a petu cu Thiang Thlarau a si tiah a ti. Zumhnak tuaktannak kha philh lo awk. Rom a ngan 12 a hme paruk. Zumhnak tuaktan kan timi cu zumhnak kong biatak hna hi anmah le anmah lakah le biaphuan tinhnak dihlak chungah aa ruang lai ti kha a si. Zei ruangah hen Bawipa na rian thiang ṭuan ding ah kei santlaihnak zeihmanh ngei lomi hi fimnak thiamnak cawnnak sangsang a ngeimi tampi lakin na ka thim hi ka theithiam hrim lo ee. Ke lai ka ti ah Bawipa fialmi a si. Minung sinak in cun na rian ka ṭuan kho lai lo. Si ahcun na rian ka ṭuannak ah Bawipa nangmah nih ka bawm law na Thiang Thlarau in lam ka hruai zungzal ko. Atu caan ahcun innchungkhar kong he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Innchung Khrihfabu. Nu le pa hna nih ngakchia hna kha a nupa chungah a semka in Pathian dinnak theih in hrin a si tikah a thla te si ko hmanh sehlaw biakinn lei ah kalpinak, pumhnak ah telpinak tiah fale hna i zumhnak caah ci erhpiak ding a si. Annih cu saya hmasa an si kha an philh lo ding a si. Innchungkhar cu innchung Khrihfabu kan si ti zong kha i tlaih zungzal a hau. Ngakchia hna hngalhthiamnak kumkhua an phanh tikah nu le pa hna nih fale hna kha zumhnak cawn dingin Pathian biacawnnak catang ah punghman in kuat ding a si. Nain nihin ah kan hmuhmi ngakchia no hna i Pathian dinnak kongkau umtuning kha kan zohnak in nu le pa hna daithlannak kha hmuh a si. Thluak fimnak lei ca lawngah thazaang an chuah i tangka tampi dih in mi nak thiam deuh ding lawnglawng kha thazaang an pek. Pathian cu minung hna kha pum le thlarau fonh in a kan ser. Thlarau thazaang a ṭhawn ahcun takpum thazaang zong a karh ve lai a si. Nihin khuapi ah a ummi ngakchia hna kha ka zaang an fak ngai. Umnak inn le cushin, cushin le cacawnnak sianginn, sianginn le cushin he lawng in nikhat chung an caan an liamter. Lentecelhnak le thinlung dinhter caan a tlawmmi kha kan hmuh. Tuchan caan karlak i ṭhanchonak ah telephone hna, internet hna kha lungtling in hmannak caanṭha an ngeih tikah kha thil hna he lawng in thinlung dinhternak kha an kawl cio caah a herh lomi zatlang nunphung poipang hna he an ton kha kan theih kan hmuh hna lai. Ulh ni, zarhpi ni hna ah biakinn an phan ko nain biakinn leng ah umnak, lentecelhnak, internet hmannak, hawi le kom hna he biaruahnak hna lawng in lungdamnak an kawl kha kan hmuh. Khrihfa upa hna nih an va chimh hna tikah i duhter loin biakinn chungin an chuak kha ngaihchiat awk ngaiin kan hmuh hna. Hmailei ah upa a si hnga dingmi ngakchia no hna cu nihin sining bangin an ṭhenlianh a si ahcun Khrihfabu caah siseh, rampi caah siseh, santlai dingmi mansung lungvar hna an har te ding khi a si. Lamkal thiamkami ngakchia no hna kha pate nunu hna, siangbawi sister si nan duh maw tiah kan hal hna tikah an lu an thin colh kha ngaihchiat awk ngaiin kan hmuhmi hna zong hi aho chambaunak dah a si ti kha ruah awk ngai a si. Cu a si caah nu le pa hna, pi le pu hna, chungkhat unau hna le innpa hna nih ngakchia hna kha biaknak lei ah an zumhnak a thuknak ding biapi bik in a bawmchan liotu, kutchantu saya hna an si kha philh awk a si lo. Pathian biacawnnak catang ah zumhnak cawntermi lawng nih a za ceu lo. Voikhatnak Bawipa thisa hlannak ah thihnak in a tho ṭhanmi Khrih Jesuh he i tongh khawh dingah nu le pa hna zong nih bawmhchanh awk an si. Thingkung pangpar hna an kum a no lioah aa tluktlak tein muisam khumhpiak khawh ding a si. Mah fale hna an mithmai a bit lai kha phan in chan he aa tlak in annih an halnak ningin konglam aa tlaknak um loin an duhnak kan zulh hna ahcun nikhatkhat ahcun fale hna caah kan khuk in kan mitthli kan i hnawh caan a phan te lai. Ngakchia no hna kha an kumkhua he aa tluktlakmi fimthiamnak, zumhnak hna kha innchungkhar in i thawk ding a si. Fimthiamnak caah caan an pek bantukin thlarau ca zongah thapek ve ding a haumi a si. Zumhnak catang ah punghman in a kal pengmi ngakchia hna le a kai lomi ngakchia hna i zumhnak cu tampi aa thlau bantukin duhnung tein ṭhutdirnak zongah tampi an i thlaumi kha kan hmuh hna. Cucaah kannih kan ngeihmi chawva thilri cu aa tlak lawngah fale hna nih a co ding kha an si. Cu a si caah cirik rungrul ṭuangṭua hna nih a hrawk i a ei khawh lomi, zungzal in a hmun dingmi ro kha pek khawh dingin i zuam cio hna u sih. Khrihfabu bupi caah rosung fale hna pek in pekchanh in hlu hna u sih. Rampi caah santlai dingmi fanu fapa ṭha hna an si dingah muisam ser hna u sih. Ngakchia no hna kha an kumkhua he aa tluktlakmi fimthiamnak, zumhnak hna kha innchungkhar hna in a hramthawk a si lai. Fimthiamnak caah caan an pek bantukin thlarau kongkau ca zongah thapek in tel a herh. Mi tampi cu vawlei nuamhnak tukip cawi in an nunnak caan ṭha an hman lio caan ah ni lin lak le rawl ṭam tihal tuar buin kei cu na rian thiang lawng Bawipa kai thim ko lai. Ke lai ka ti ah Bawipa fialmi a si. Minung sinak in cun na rian ka ṭuan kho lai lo. Si ahcun na rian ka ṭuannak ah Bawipa nangmah nih ka bawm law na Thiang Thlarau in lam ka hruai zungzal ko. Ke lai ka ti ah Bawipa fialmi a si. Minung sinak in cun rian ka ṭuan kho lai lo. Si ahcun na rian ka ṭuannak ah Bawipa nangmah nih ka bawm law na Thiang Thlarau in lam ka hruai zungzal ko. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.